Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 12 Zilyet. Nou demar parey labitid avek gran tit. Komisyon Reveni dir ki ziska prezan napa bokou dimoun ki'n konmans montre lentere dan sa progranm amnesti pour taks ki ti konmanse boner sa mwan. Minis pour Lanvironnman in adres eksper lo sanzman det pour lanvironnman dan en webinar. In osi annan diskisyon lo kwa ki bann pei i bezwen pour finans bann proze lanvironnman pli rezilyan e prop. Proze pour agrandi semen Pasquiere lo Praslin, ki pou kout anviron 6.8 milyon roupi, i dan son trwazyenm faz an se moman, e sa faz i ekspekte konplete an Desanm sa lannen. Lotorite Park Nasyonal Sesel pe ankor enn fwa kondann bann aktivite vandalizm e troublan dan bann park nasyonal ki i pe dir pe poz en menas pour lanvironnman e lendistri tourizm. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Zofisye Komisyon Reveni SRC ki responsab pour sirvey e kolekte det, Fabiola Alcindor, i dir ki depi ki progranm amnesti pour taks in konmanse le 1 Zilyet sa lannen, zot in ganny zis apepre 200 dimoun ki'n vin devan e montre lentere pour benefisye ek sa progranm. Sa progranm amnesti taks ti konmans boner sa mwan e i pou ale ziskan Desanm. Dan sa progranm, dimoun ki annan aryeraz taks pa pou bezwen pey penalti ki zot in akimile e en porsyon zot lentere i osi ganny efase. Me zot pou bezwen pey tou zot taks ki zot dwa. Sa i ava permet SRC kolekte en pe plis ki 1 bilyon roupi det ki dimoun i dwa e 42% sa det i lentere ek penalite. An term dimoun ki pe vin devan volonterman, nou pa pe war en gran kantite, petet apepre en 200 koumsa dimoun in vin devan. Me selman li SRC, avan sa nou ti'n konmans travay lo nou plan ki mannyer nou pou reach out pour nou bann kliyan. So, nou annan nou bann diferan seksyon ki involve ladan e nou'n anvoy bann emails deor, nou'n anvoy bann let. Apre nou annan bann kontak telefonn pour nou kontakte sa bann dimoun, fer zot aware ki annan sa amnesty e fer zot konnen ki prosedir ki annan pour zot swiv, pour zot kapab benefisye. Most bann dimoun ki vin devan, prezan ki zot anvi konnen kwa ki zot dwa, kwa ki the right thing ki zot devret fer pour zot kapab met zot an ord. I annan en pti git ki'n deza fini met zot an ord, me selman once ki zot vini, nou fer zot ranpli zot form e nou fer zot konnen kwa ki, par egzanp, zot annan det oubyen kote ki bann lannen ki bann return i manke. E apre, la zot go back, zot fer sa return, nou fer zot konn deadline. Mazorite bann dimoun ki pe vin devan, oubyen bann ki pe respond avek nou bann calls, se bann dimoun ki pa'n lodge return, apre bann ki annan aryeraz. Minis pour Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki Sesel i lo bon semen dan progranm lesanz det pour proteksyon lanvironnman. In dir sa ti ler i ti pe adres en group eksper lo lesanz det an faver lanvironnman pandan en webinar. Now with COVID and especially with the downturn, the sharp downturn in tourism in the country, the country has suffered quite a bit and the debt to GDP ratio has gone up sharply. Se dan sa webinar tou resaman dirize par IEED, Lenstiti Enternasyonal pour Lanvironnman e Devlopman, ki Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, ti adres trwa eksper dan domenn lesanz det pour proteksyon lanvironnman. Minis Joubert i dir ki Sesel in fini konmans sa progranm depi en pe letan. Sesel in deza fini fer en debt swap, e sa ti ariv an 2015. E parey nou konnen, annan plizyer bann diferan aktivite ki'n ganny swiv apre sa prosesis. Par egzanp, sa fon pour climate adaptation in deza fini ganny set up. I annan bann aktivite ki deza pe demare lo kote teritwar Sesel, bann aktivite ki annan pour fer ek blue economy e osi adaptasyon klimatik. Alor sa prosesis in fini konplete, me sa ki nou ti pe diskit lo la, dan sa progranm, dan sa pti sesyon 1 erdtan, se pour aktyelman explore bann lezot lide pour al en pe pli lwen. Akoz i annan bann propozisyon, par egzanp, pour ki bann pei, sirtou la avek sa peryod COVID, kot tou pei pe rod en fason pour li rekipere, pour war bann sours adisyonnel pour zot vreman remet zot lekonomi an mars, me an menm tan fer bann aksyon ki vize ver adaptasyon klimatik e osi proteksyon lanvironnman. Ki mannyer i marse li menm sa sistenm? Letan en pei i dwa, parey Sesel, nou osi nou dan en pozisyon kot nou dwa lezot pei, nou pret larzan. Olye ki ou rann sa larzan, e olye ki sa dimoun ki'n pret ou sa larzan i perdi sa larzan akoz ou pa kapab rann, ou fer en promes ki ou pou fer proteksyon lanvironnman, proteksyon losean, proteksyon lafore, etsetera. E sa larzan ki ou dwa, olye ki i ganny rann avek sa pei ki ou dwa li, dan en peryod letan, ou remet sa dan en fon lokal, e ou reservi sa menm sa larzan pour fer sa bann aktivite ki ou'n promet ou pou fer anba sa lagreman. Parey Sesel, nou'n dir nou pou protez 30% nou losean. E ki arive, se ki sa larzan ki nou'n sipoze pe repey sa bann krediter, ki annan apepre 22 milyon dolar, li i ganny remet dan en trust fund, e apre, son bann lentere ki vin avek, i ganny servi pour bann aktivite lokalman. E parey ou vwar ozordi, SeyCCAT pe fer bann lapel pour bann diferan group vin devan pour fer bann aksyon ki konsern proteksyon losean, adaptasyon klimatik, etsetera. E alor, se sa bann larzan ki ganny servi. Minis Joubert i azoute ki IEED ansanm avek lezot antite i an diskisyon avek bann pei G20, ki group le 20 pei pli endistriyalize o monn, pour ed bann pei ki pli mwen devlope e ki bezwen sa sipor ekonomik. Zot propozisyon ki pe vin avek, e i annan plizyer diskisyon ki ganny fer dan diferan fason, se bann propozisyon ki ganny met devan sa group G20, pour ki zot konsider servi bann special drawing rights, ki aktyelman i en drwa ki bann pei i annan pour pret larzan, e allocate sa bann rights avek bann pei ki dwa. E prezan, sa bann pei zot ganny en lenzeksyon kredi, ki zot kapab pey dan long term, dan vreman long term, e zot kapab servi sa bann larzan pour zot recover dan zot lekonomi, me osi pour zot fer proteksyon lanvironnman. Me an menm tan, letan nou ti pe diskite, enn bann size ki nou ti pe koz lo la osi, se eski i devret annan debt forgiveness? Akoz letan ou get byen sa bann lesanz, pa dan tou ka ki ou bann det pe ganny efase. Ou bann det, en bon pe fwa, i pe senpleman ganny reschedule, parey zot dir, pe ganny anmenn pli devan. Petet son lentere i vin pli ba, petet i annan serten benefis adisyonnel ki vin avek, akoz ou retir en pe sa lour pour ou kontinyen pey dan foreign currency. Me selman, i pa tir ou det antyerman. SIDS DOC, lorganizasyon bann pti leta zil pour lenerzi soutenab e rezilyans klimatik, in sinyen lakor avek Global OTEC Resources Limited, en lakonpannyen baze Grann Bretanny, pour kolabore pour devlop e konsevwar en konsep teknolozi flotan ki servi lasaler losean pour prodwi lenerzi dan pti leta zil SIDS. Seremoni sinyatir ti fer le 2 Zilyet dan en konferans virtyel ant reprezantan Sesel, Zamaik, Portigal e Grann Bretanny. Dapre en kominike sorti kot Headquarters Nasyon Ini New York, sa partenarya i enportan, vi ki i kapab ranplas karbiran ki a baz prodwi sorti anba later avek lenerzi prop e abordab. Bann dernyen sif Minister Lasante i montre ki lakantite lanmor lye avek COVID-19 in ariv 77. Depi dernyen mizazour Zedi pase, trwa dimoun in mor avek maladi ki relye avek COVID-19. Bann ka an mwayenn par zour pe konmans montre en rediksyon depi sa dernyen 5 zour. Konmela, i annan 856 ka aktiv, 759 i lo Mahé, 89 lo Praslin e 8 La Digue. Bann ka depi ki'n konmans rikorde isi in ariv 17 005. Ladan, 16 072 in geri. Lotorite Park Nasyonal Sesel, SNPA, pe demann sa ki responsab pour fer vandalizm dan Park Nasyonal Morne Seychellois e kit deryer bann striktir ilegal e lezot keksoz drol, pour zot aret sa bann aktivite o pli vit posib. Dan dernyen lensidan, Mare aux Cochons, Komansman sa mwan, ti menm annan sa ki resanble en koksis imen, portre en politisyen e logo en parti politik. Lotorite Park Nasyonal i dir ki i pe travay avek lapolis e lezot partner pour met en lafen avek sa bann pratik ki poz en menas pour lanvironnman e osi pour lendistri tourizm. Premye fwa ki enn sa lensidan ti raporte avek Lotorite Park Nasyonal ti le 2 Fevriye sa lannen, e sa ti Maro Koshon, kot bann siny e senbol misterye ti'n desinen dan zerb. Sa bann senbol in apre paret dan lezot sit, sirtou otour bann santye dan Park Nasyonal Morne Seychellois, parey Mission, Sans Souci, Salazie e Copolia. A sak fwa avek bann striktir parey piramid e lezot ki asosye avek bann diferan pratik e rityel, parey lamazi. In menm annan lensidan kot bann latonm dan en sit istorik Sans Souci ti ganny andomaze. Dernyen lensidan ankor Maro Koshon boner sa mwan, in soulev bokou konsern sorti kot piblik. Zot in fer bann desen ater, zot in servi dife, nou war zot in pran nou kiosk par egzanp, dibwa ki fer nou kiosk, zot in pran, zot in kase, zot in pran alim dife avek. Menm zot in entrodwir dan nou park en koksis, e mon krwar zot in marke en pavilyon avek serten non bann dimoun politik lo la. Ler ti konmans sa bann aktivite, nou ti war li pour dir, kekfwa ti lo nivo. Ler ti, par egzanp, zot pe fer bann desen ater, e nou konman Lotorite Park Nasyonal, nou ti lo nivo pour nou deal avek sa. Me la dernyerman, sa ki'n arive la, nou war pour dir in depase sa nivo la, in ariv en nivo kriminel. Akoz nou pe ganny enterdiksyon, par egzanp, nou pe dir en koksis. La, nou pe dir la, lapolis i bezwen entervenir. Menm oparavan, nou dir avek lapolis, me selman i ti lo en nivo konmsi ki nou osi nou ti kapab fer keksoz, akoz kekfwa lo nivo bann regleman, regilasyon ki kapab annan, nou kapab deal avek, me la prezan sa in depas nou, alors nou pe kit sa dan lanmen lapolis pour deal avek. Bann aktivite ki Msye Sofola i dir kapab annan plizyer reperkisyon negativ. Nou konnen pour dir la nou dan en letan lasesres. Dimoun pe al anler dan park, e zot pe servi dife. Dife ki pe kas sa pour domaz ki kapab arive dan nou lekonomi, dan nou pei. Akoz si dife pe pran Mare Koshon, par egzanp, nou konn distans ki ete, akse pour al laba i vreman difisil. Nou pa kapab pran, par egzanp, en kamyon fire brigade pour al laba anler. Nou krwar nou pe realize ki domaz ki nou kapab fer avek nou pei, avek nou ekonomi, e sa i, mon krwar, i vreman grav. Bokou manm piblik in osi kontakte sa lotorite pour eksprim zot bann konsern. Piblik i vreman pa kontan, ou konpran? Akoz isi Sesel, pa zis touris ki al lo trail. En bon pe Seselwa osi. E zot al lo trail, zot anvi war nou trail dan son leta natirel pour zot lanmizman, konmsi pour zot enjoy li byen. E ler ou pe ariv en landrwa parey lo Plato Belize, lo Mare Koshon, ou pe war en ta, ou war mark dife in mete, en ta zafer in ganny fer, i deranz en pe ou lafason ki ou enjoy sa trail, ou konpran? I annan dimoun i santi li efreye ler i pe vin en landrwa, i pou war en koksis, par egzanp, i pou war en piramid. Sa i kapab redwir lakantite dimoun ki vizit trail. E la, an se moman, napa bokou touris ki pe antre dan pei, i pou menm afekte en pe bann gid, bann dimoun ki travay pour anmenn touris lo trail, ou konpran? Nou ava demann sa bann dimoun ki pe fer tel aksyon pour arete, akoz i pa zoli, i pa byen. OK? Apre, bann dimoun ki pe kontinyelman anvoy nou portre, pe dir nou lekel sa bann dimoun, pe donn nou lenformasyon, nou dir zot kontinyen, nou vreman apresye. E mon mazinen ki avek letan, nou ava kapab met sa bann aksyon koumsa anba kontrol, en fwa pour tou. Nou al laba lo site, lapolis osi in vini, zot in fer envestigasyon, zot in pran tou bann exhibit, zot in al avek, e lenvestigasyon i ongoing. Laba anler, oparavan ti annan bann abitasyon laba, dimoun ti reste lontan laba. Zot ti fer bann lakaz, bann, zot ti reste. E bann keksoz ki kekfwa nou ti krwar nou bezwen prezerve nou. Me pli ale dimoun, zot pe tir sa bann ros, zot pe displace li, e finalman ou war pour dir pa pou reste nanryen laba anler. Sa bann senbol i pou reste la. pour le moman, akoz i pou pran en pe letan, akoz i pou, apre serten letan, i pou rezenere li menm, lazerb i pou repouse. Ou pou kapab zis pran sa bann ros, remet li dan an ta, oubyen fer en kalite fason avek. Si ou fer restorasyon, ou bezwen annan bann keksoz avan pour kapab baz lo la, pour kapab baz lo la, fason pour kapab fer reprodwir parey ti ete avan. SNPA ki fek ganny en nouvo sef egzekitif, Msye Allen Cedras, i aktyelman pe pas atraver serten restriktirasyon e i pou menm sanz son non. Sa lotorite i ekspekte ki apre sa i pou dan en pli bon pozisyon pour zer son bann propriyete, tel ki ranforsi sekirite dan bann park nasyonal. Manm piblik ki annan lenformasyon i osi kapab kontakte hotline SNPA 2 81 88 00. Lapolis pa'n pare pour donn nou en interview lo sa size, me dan en kominike zot in konfirmen ki tou bann exhibit dan sa dernyen lensidan i dan zot posesyon e ki lanket dan sa bann ka i ankor pe kontinyen. Zot dir ki osi annan dimoun ki'n ganny kestyonnen, me ki ziska prezan napa okenn levidans ki pou permet zot prosekit okenn dimoun. Lapolis i azoute ki ler zot ganny okenn lenformasyon ki dan lentere piblik, zot ava kominik avek lapres. Lapolis in konmans en lanket dan ka kot lekor en pti baba ki ti'n fini formen in ganny ranmase dan en dustbin Bobel ozordi. Dapre patolozis ki'n al dan sa landrwa, sa pti baba ki en garson i kapab ti'n ariv son 9 mwan. Sete en garson ki ti pe ranmas pet ki ti fer sa dekouvert ki lapolis ti ganny enformen lo la ver 1h12 apremidi. Antretan ki lanket pe fer dan sa ka, lapolis pe demann nenport endividi ki annan lenformasyon kredib lo sa lensidan pour kontakte Kordgard Beau Vallon oubyen CID. Lapolis in osi raporte ki sis zonm sispe in ganny arete e anmenn ankour ozordi, kot zot in ganny rimann ziska le 23 Zilyet pour plizyer lofans tel ki konplo pour blansi larzan, konplo pour fer trafik imen, konplo pour enporte e fer trafik drog kontrole e lezot lofans anba lalwa kont trafik imen, drog kontrole e blansisaz larzan. Parmi sa bann sispe, i annan de ki pa dan lanplwa, en mekanik, enn ki travay avek en lakonpannyen lo por e de drayver taksi. Parmi sa sis sispe, i annan ki reste Majoie, Pointe La Rue, Pointe aux Sels, Anse aux Pins e Beau Vallon. Tou le sis sispe ti ganny arete swivan loperasyon konzwent ant zofisye FCIU, ANB ek CID pandan wikenn. Lanket dan zot ka i kontinyen. Aprezan nou al Praslin kot proze pour agrandi semen Pasquiere i dan son trwazyenm faz an se moman, e sa faz i ekspekte konplete an Desanm sa lannen. Se lakonpannyen KMC Enterprise ki pe fer trwazyenm faz sa proze. Semen Pasquiere i en semen prensipal ki konekte avek semen Bel Air dan distrik Grand Anse. Sa semen i enportan pour bokou bann zabitan, sirtou bann ki reste Zimbabwe, dan rezyon Anse Boudin e Anse Possession, ki bezwen fer gran letour par Baie Sainte Anne pour ariv se zot. Bann zabitan Bel Air ki pe reste dan sa landrwa pour plizyer lannen, i rapel tre byen ki mannyer keksoz ti ete avan. Bel Air, depi mwan laz konesans, mon reste la. La mon pe al ganny mwan 72 an. Semen ti zis en pti santye. Apre la, partou pour mont isi la, la osi ti en pti santye la, ni transpor, zis pyeton ki ti kapab pase, ou konpran? La, apre la, in grandi en pe, in met beton avan, apre la, in pas en pe koltar lo la. La, aprezan transpor in bokou sirkile. Non, be, i a bon, i pli pros, ou konpran? E si ou ti pou al pran 1 er, 1 er edmi pou ariv lot kote la, ou pou pran 10 a 15 minit apepre, ou'n fini ariv lot kote. Akoz mwan osi, ler mon ti annan en pti moter, mon ti'n pran en pti magazen Anse Boudin kot mon frer. Be ler mon gete, zis dan 10 minit, mon'n fini ariv lot kote, mwan, konpran? Mwan, mon'n reste la aprosan dan 50 an. Semen ti zis en pti rigol, ou ti pas dan, ler delo pe tonbe, later, ti semen later rouz, ler ou pase, ou bezwen pas dan sa rigol, ler delo i koule, ler lapli pe tonbe, Ou bezwen pas ladan menm. Semen ti vreman, ti annan prin, ti ankor brit. Mwan, pour mwan, si ou demann mwan, mannyer benefisye mwan, pour mwan la, i pou vin en, mon ti deza byen. Selman la ou pe gete la. Lontan semen in aranze. Me selman la mon krwar i pou vin plis, pour mwan i en disturbance. Akoz menm la, mannyer i ete, i deza fini en disturbance. Nou a rapel ki premye faz proze sa semen ti konmanse an Out 2019, e sa sete pour plizoumwen pour netway e agrandi sa semen later rouz. Se lakonpannyen Ascent Project ki ti fer sa proze 600 met longer ki'n kout 4.4 milyon roupi. Dezyenm faz proze ti konplete an Novanm lannen pase e se lakonpannyen DIVY Construction ki'n fer sa proze 150 met longer ki'n kout 750 mil roupi. Pour trwazyenm faz sa proze, se lakonpannyen KMC Enterprise ki pe fer sa bout proze 600 met longer ki'n kout 6.8 milyon roupi. Dapre responsab Lazans Transpor lo Later, SLTA, pour Praslin ek La Digue, Terry Volcere, zot ti sipoze konmans trwazyenm faz proze depi konmansman lannen, me zot in rankontre serten difikilte. Nou ti annan en pti issue nou ti pe deal avek, kot annan en propriyeter ki ti pe demande pour nou divert en pti gin sa semen lo balizaz. So la, tou sa la in fini sort out, so nou'n konmans proze li menm li an milye Zen. Annefe, sa propriyeter i pa'n obzekte li. Sa semen kot ti pou pase, ti pou koup sa propriyeter an de, so li in donn nou en opsyon pour pas lo balizaz. So, an diskisyon avek li, nou'n tonm en lagreman, prezan sa proze pou ganny divert lo balizaz. Difikilte ankor ki nou pe rankontre pour nou kapab konmans sa proze in full swing, se ki i annan en mankman materyo lo Praslin an se moman, kot lapousyer osi en pe difisil pour gannyen. So, an se moman, kontrakter pe plito fer bann travay ki kapab fer pour le moman. E parey mon'n dir, i pou annan plis travayer letan i konmans ganny materyo pour li kapab konmans sa bann lezot travay, konstriksyon miray, drenaz, e bann lezot striktir ankor. Pour konmanse la, i annan anviron en kenzenn travayer, akoz i napa bann gro gro travay ki'n konmanse, me selman i pou ekspekte annan plis letan i annan bann pli gro travay pe ganny fer. Proze li menm i pe ganny finanse par faz li. So, tou le lannen nou ganny serten larzan ganny allocate dan bidze, e nou fer nou tender li dapre sa larzan ki nou pe ganny dan bidze. So, kan nou pou kapab konplet sa proze an antye, i pou depan lo finansman ki nou pe gannyen par lannen. Semen Pasquere ziska Bel Air Grand Anse pou en semen prensipal pour bann transpor, vedir nenport ki transpor pou kapab pas dan sa semen. Lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apredmen, i annan en kestyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour Minis dezinyen Jean-François Ferrari e Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka. I lo size bann artis ki pa pe kapab fer zot aktivite, sirtou dan lari bazar, me i annan serten lotel ki pe fer pour zot. Apre, Minis Ferrari e Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, pou dan sesyon demann kestyon lo bann size konsernan zot minister. Pou osi annan de prozedlwa konsernan lamannman dan Statutes Law Revision e lamannman dan lalwa Lazans Proteksyon Sosyal. I osi annan trwa mosyon lo progranm travay pour sa de zour. En peser in atrap en drol kalite pwason dan lanmer Baie Lazare, SFA in konfirmen ki sa pwason i en kalite moonfish. Sa pwason i paret tre drol pour bann dimoun ki'n war li pour premye fwa. Zisteman, son laparans i diferan avek bann pwason ki nou war toulezour. Serten i dir i resanble karang plat, lezot i dir parey en bours. Pour Msye Henri Baralon, sa peser sorti Anse La Mouche ki'n atrap sa pwason, i fer en lot lobzervasyon. Ler ou get li en pe fanmir kwak-kwak. En pe pti karang i vin o bor la, parey kwak-kwak, akoz i en pe fanmir kwak-kwak la anler. Me i en bout espesyal la, menm ou war pwason i espesyal. Anfet, sa pwason i en kalite moonfish. Son laform oval e kouler eklate i resanble en lalin. Son non syantifik i Mene maculata. Dan serten pei, parey Ostrali, i osi koni konman Razor Trevally, akoz sa parti anba kot son vant i tre koupe. I napa en non kreol pour le moman akoz i pa en pwason ki komen isi. Ler Msye Henri Barallon ti kontakte nou, i ti panse in atrap en lot pwason rar. I pa fer premye fwa selman ki Msye Barallon i atrap sa kalite pwason. Wi, tanzantan mon ganny, fwa mon ti ganny reken blan, ou war, konmsi ou war son lavyann andan. I dir ki premye fwa i ti fer konnen biro lotorite lapes, me i pa ti ganny larepons. I ti alor deside fer son prop resers, e la i ti konn vre non sa pwason. Nou'n kontakte SFA atraver email pour konfirm lidantite sa pwason. En zofisye resers, Rodney Melanie, ti konfirmen ki sa kalite pwason i pa en pwason rar, me petet kot son labita i ete, peser lokal pa'n bat avek souvan. Mene maculata i osi aparet dan liv Fishes of Seychelles, pibliye an 1963 par James Smith, ki vedir ki in deza ganny trouve avan dan lanmer Sesel. Dapre resers, Mene maculata i en pwason ki trouve prensipalman dan landrwa an rouz lo sa map. Dan bann pei Sid Les Lazi, i en pwason tre popiler e i menm annan valer komersyal akoz i en pwason ki fasil fer sek san met disel ek li. Mersi pour ou ki'n swiv bilten laswar. Bonswar.